Hello, haimna ze kelum da, namai gu video ze, anui hezieme kekieme ne, anui gu tradition, culture and identity chi ta dibe ziegene, namai, anui meime zie ndaigum ze, mi kau mei, ndaigum ge tatew kau mei, seube ze chi ra hangge pau video gene detail rang ai gu lei. Meime zie mibe ze, meime mi ki ne mei tat ni me hangge, pepui pepeu ne mibe kau chi bam ra hang zai ne, aide anui hezieme gu culture and identity le anui pau paî sie kau lei, pau ze chi sing ra yi de lei, chibe ziegene pau video ze, pi bang ne chu ze keloi be ra pi tui ka de. Dikam ze, dikam ma ta, o, ta la ri za zang le. Dikam ma ta ma gu me, me ka. Hei. Hai, ta ri lo me. Dikam. Sa lam ya ba. Mai na mipui mai, kamai ting na mipui, dei le lu, anai na lei to lei. Zina lu tangki sang, hana ria ta kau ru ku dei, misi sang lei. Zinda a kum da, kedeirei se gadibe, hangga na tew le kau lei. Ida da hai na ngau lu da, milung ringme ba gu misi chai lei, chi gum da, ai kedeirei te le kau dei, kelum de lei. Mai ne ringting ge i, mei ze mi rai lang mai ri le. Mei ze ndaigum kau mei du i detail chi mak seu lu su du. Kaching tai ge de i ndaigum ze, mei ze mi kau mei kaseube detail neu lu ze. Stay lai pe na. Namai Zemibe ge 165, 65, anui chu chak kai kau mei. Anui hang menge. 65, 70, 170. Zi namai mi lei. Okay, chuna tai ge sap ze bam kena ze namai. Hazi mi be ge mei na peu. Chinglangbe pedung rang chinglangbe hang na da. Da ze penai nga lei ze namai. Mei Zemibe ze ndaigum kau mei. Kata te be ne mi mei kaseube penai. Adui de rang ai ra lo. Nai za pi pe la le po. Le ro nang, mei me zi de kau mei kaseube. Anui gu view te video pi me chi mak ta ka nang chi ra nge prim ba rang ai lo. Namai ka. Apau ne ramsuabe ne, pe na lu pau de hung le lu ngau gu lei, de anui kechîngme sie gene, nda kechîng ma mei na lu helei tua di ga ta ta tew yi lei, name ki lung lin yi lei de, mai ka pe lung chuk ze, pa, renew pe da ka le su du namai ka, suang ram ge pe na, mei lu ze, huang ram ge mei lu ze, pe na lu helei tua gai ze, anui namai ka, heta ta ra tat te lei, mai lu ze. Apau, Zeme sie gene, ai, hemei me Zemibe ze, ndaigum, tew ze, ndaigum kau ge mi kau sa. Chize Zeme sie gene, mei me Zemibe ze, mipui mipeu ne mi name lu helei tuaibe ze, heta ta tew yi ra. Penai nga kela yi ra, hang ne helei tuai gu lei ma ka. Aga, mei na peume ne. Heran chibi dege. Apau ne, nang sa bia sui sa nui. Pi pe bem sui da, kechîngme ki dibe ze, kechîngme ramme kechei na penui tew gu bi dibe tew kau mei chi ma, detail rang pa hung da chi da da. Asi nang, hena bi peu ne prim ba, i question ne be nang ning chi lau le he. Seu zang ga, i question ne be ga zang ba kak tau bak be nia ta kau zang chi da da. Ndaigum be, chu de mei me Zemi kau mei, kata tew be ze mei me Zemi kau mei kaseube nang, kedui me rang ai lau. Mei me Zemibe kacheube za, mi name heleume. Ngkieme mei tat ti ze, mei tew tat tibe pui du, pe peu tewme ne, ka'nggiabe, ziegene cheu ze, mei me zie ze mi da, zie mei me Zemi dege, helei, peu ne mpum mai dege, kelak yi ze bam ra peize, pe ki dua, peize, kapat ze bam ra hang ziegene, mei me zie kacheube za mi ku lei. Heleume mei tat time hang ziegene, pe ki duime du ku lu ze, haimena kum mai da zai, pe ki peu name ne, mei me Zemibe ge, peu name chime leine, kelua name chime leine tat ze, chipau ge, lu ge, ta ta ze, kang nga lei. Chipau lu ze, mei me zie, chu ze, anui Zeme sie gene ku de lei. Okay, asi sang da, i apau question ze, tina kekiem du nei bam da kane ge, apau gu answer pei chi mak kau ki da, asi sang de lei nang ne, mei me zie kau mei, mei me zie kata tew be ne mi kau mei rang a be ziegene, sui sang lei. Sui da mai ka, mei me zie, a ki peu name ne, mei me Zemi ra hangge, program tew bi lu gum ze, haimena ne ta mi ta kai bi ziegene mi sui de lei. Pe rang ai da. Okay, okay, okay. Pe ki lam gene ziemmena kekieme, ge hai pere, hai ke ze rex na ta kai mi lei me ze, ketabe sam, pe ki ne pei ze la lei, haimena ta kai mi lei chu mi sui de lei, kaseube alam pi du rang ai lam wi. Chuna aige sapdam, dungdam bamme bau ze, kam kambe kau da, kam kambe ze. Mina tam leine hangge rex na, haike ze rex na, hangge kam kam zi siak, zi hang siak kai gu lei zene, kam kam ai dezaine, Zeme sie gene aize, pe na kekieme hangge kam lei ze pei ze, nzi ze bambe, si, kau de lei, sibe ziegene hangsang ma ne, tei du tei mak ze, penui na kekieme hangge pei ze pau ze, kamram ze bam, be Zeme sie le ui ze ngka ge bambe ze kam kam ai lube da chi de ai, mena ge zi sang lu kai gu zaine, ai zie pia ge tei ra bambe ze, acha du la zaine, zau Zeme zau ram du, hai rap la de lei. Helei kai u lei ze, pe sie luigum gene, aseu ze ngai lei ze, wangkeu ze, pau tew zam ram lei ze, pau na ze wangkeu da. Wangkeu ze bam nui anui lei ze, tew ze sak ze, im la da, ka tak tew su rang tew da. Pa zau sak hing lei kau, sang ma bu ze lei. Bang ai. Zau piak lei bang ai. Ne, nang ti lo. Bang. Tau da ne. Sau du. अभी कोरोना केसेस चल रहा है दुनिया में। देखिए, जो अभी कोरोना तो अभी चल रहा था, कोरोना तो अभी गुवाहाटी हो, दिल्ली हो, जो भी चल रहा था, उसमें अभी 2000 का ऊपर चल रहा था, बोल रहे थे। जो यूनिस में तो जो न्यूज़ था, उसमें तो अभी चल रहा था। तो ये जो न्यूज़ में जो चल रहा था, वही तो मैं बताना नहीं सकता। जो भी माहौर जाएगा, माइबांग जाएगा, कोई भी गाँव सेंट्रल हो, मास्क भी हो, कोई भी हो, तो भी पहनना चाहिए। अगर नहीं, अगर मैंने यूज़ करके मैंने अभी मेरा भैया को मैंने नहीं बताया, तो वो लोग ने अभी प्रॉब्लम दे सकता है। Aipau hegum zene, hezau sak ra hangge helui binbe kacheube ze, anui Zeme sie gene ze hegum ne bin lu ze hezau sak ku da, piak ga leu du apau ne helui binbe kacheu da, angka binbe ze anui pau bin aibe pi ra. Bin dia la ga angka bin chu ba ga. Aize helui binbe cheu da. Aipau acheu bin ai lu ze, aipau ge, hezau kai lu ze, aipau ne hezau sak ku da, angka hezau kai gu da. Kai la angka ni. Aize ne, anui Zeme hezau sak ku lei. Keu sak ku lu ze, misui da, sang ne, keu ne sang ne, na ma ka ne ta teu ngam ne, misui sang lei, ma ka ne sak ku lu ne, mi ne lu ge, ye keu sak ku lu ke, keu ma hai, na ne pe ra teu ngam na, hai na ba. Ini ni apa? Bilang ne zina tu bang sang lama ini ni. Hai me bo. Kilung ruage, kat kena, kat kena tu pat kam, ya ni buri, buri ni chu de. Mai Songram ge ni ya. Mai Songram ge, Daneng ki. Ya, atum ki ge, anui de. Mei mi zi nui mi te gum de. Mai nui mei mi mi lu de. Anui, body me, ke me nui ye. Anui tata mo le, tata ta. Lungkeube ge, mipui mipui ne tu dia kaibe ze, mi name, mei mi mi me, anui po ze, namai ka mi da, anui mi sang lak da, kane ze du namai, pui pui ne pranchi ze, namai Zeme sie, anui lungkeube, mi name du kung kanggiabe, chi yom ra hangge namai, zu kui changbe ziegene, namai ka anui di ze, bori ne mu le, a Songram lu, zu ku chang de lei, zu ku chang be ze, anui tipui lak ka, kane le ze du Zeme sie lei, pele du tu le ai, pra sa nu sa ai, pa hingde tew tu de lei kane, anui tiwang tui lak du, ngu tiwang sang lak lei, kane ze du, Zeme sie kacheube nai peleu nai. Pa hingde sang, pa hingde tew lia lei kacheube. Mai Zeme rimba lei kacheube.